Il y a quelque chose dans l'air de la vie. Il y a quelque chose dans l'air qui fait qu'on se ressent un peu. Ce quelque chose, c'est pas grand-chose. Un sourire, un parfum de rose, un souffle, un soupir, un murmure de l'impalpable qui rassure, qui rassure. Il y a quelque chose dans l'air de la vie. Il y a quelque chose dans l'air qui fait qu'on se ressent un peu. Messieurs et dames, ce soir, on la voix de notre bonne cité de Mongeau. Le chanteur André Bonhomme viendra vous régaler de ses productions. J'entends votre silence, bruissement des résonances d'une vie, d'une route qui fut riche sans doute d'amour et d'aventure, d'envol et de blessures, d'attente à la fenêtre, de voyage peut-être. Madame, madame, je vous entends très bien, même si vous ne dites rien. Même si vous ne dites rien. Voilà. Eh bien, bonjour à tous. Hein. C'est une façon de vous dire bonjour. Alors voilà, j'écris des chansons depuis pas mal de temps et en voici quelques-unes. Ceux qui en ont sont gentils, sont charmants tant qu'ils en ont. Ceux qui n'en ont pas sont plutôt déplaisants, ils font la gueule. Ceux qui en ont s'inventent des voyages, ils prennent l'avion. Ceux qui n'en ont pas ne bougent pas de leur cage, ils font la gueule. L'argent ne fait pas le bonheur de ceux qui n'en ont pas. Maigre repas. L'argent ne fait pas le bonheur mais il y contribue. Chacun son dû. Moi je connais des pauvres qui se marrent toute la journée, hein. Oh, oh. Sacré pied de nez. Moi je connais des pauvres qui s'amusent comme des fous, même sans un sou. Pam pali popi bobe bobo, popi poli toli douda. Moi je connais des pauvres qui s'amusent comme des fous, même sans un sou. Ah Terriblement réel. La solitude de l'enfant qui ne comprend pas quand maman dit que l'existence c'est un combat. Ça ne défraie pas la chronique, non ce n'est pas chose publique, mais c'est terriblement réel. La déchéance de vieillards abandonnés par ceux-là même à qui jadis il s'est donné, c'est moins connu que les affaires d'argent, de drogue et de guéguerre, mais c'est terriblement réel. Sous les décombres des faubourgs, les jardins secrets sont enfouis. Terriblement réel. Terriblement réel. Messieurs, gentilshommes, ce soir, deuxième jour du festival de Mongeau, avec sur le parvis de l'église les diableries des Molotov.
Approchez, mesdames. Approchez, messieurs. Approchez, les enfants. C'est demi-tarif. N'hésitez pas. Demain, il sera trop tard. Nous serons sous d'autres cieux. Seront-ils plus ou moins cléments? C'est notre problème. Le vôtre. C'est de suivre avec attention. Je dirais même avec une attention bienveillante. L'histoire que mes camarades Et moi-même. allons avoir le plaisir De vous narrer. Regardez ça! Qui aurait pu dire que la famille trapéziste cracheur de feu faisant le double saut de la mort avec un bébé dans les bras allait mourir carbonisé? Les grands artistes meurent toujours pour l'art. Il faut savoir risquer sa vie. C'est vrai. Nous sommes nés pour l'art. Nous vivons pour l'art. Et nous mourrons pour l'art. la flûte. Nous, on ferme, et peut-être qu'on mourra aussi. On est trop causant, on est trop compliqué. Oui, peut-être qu'on mourra aussi. Et un jour, plus tard, dans longtemps, on nous réinventera, toujours causant et toujours compliqué. Bravo! Quelques dollars, quelques sous, un peu de bonté pour nous, pour qu'on ait dans nos assiettes autre chose que des cailloux, autre chose que des cailloux. Accroché à ce bignou, papa joue, papa rejoue, toujours les mêmes chansons, et le temps me semble long. Quelques dollars, quelques sous, dans ma timbale en carton, dans ma timbale en carton. Tous les matins nous partons, moi papa l'accordéon, pour glaner dans le métro, quelques francs, quelques euros. Maman reste à la maison, je sais qu'elle a le cœur gros. Je sais qu'elle a le cœur gros. Le soir entre deux sanglots, elle me serre dans ses bras chauds. Elle n'aime pas que je fasse la quête. Elle dit que la vie est mal faite. Les grosses parts du gâteau, nous n'en goûtons que des miettes. Nous n'en goûtons que des miettes. De grand menteur, ta cravate attachée serrée.